Totalni FM, jutarnja oda. Jutarnja oda. Ovu posvećujemo tebi, izumitelju ležećih policajaca. Izumitelju ležećih policajaca. Samo je jedan kontakt s tvojom izmišljotinom dovoljan da moji bubrežni kamenci postanu prošlost. Hvala ti što tvoji asfaltni umeci probude moje dijete svaki put kad prijeđem preko njih. Ti brineš da moji amortizeri ostvaruju svoju životnu funkciju. Haleluja! Samo genijalcu može past na pamet da cesti napravi umjetne grudi. Ti zločesti, uvrnuti asfaltni kirurže. Pored, između, s jednom stranom, što sporije, što brže. Milijun je načina za izbjegavanje tvojih umotvorina, ali niti jedan ne pali. Izumitelju ležećih policajaca.